Oke, bro yang strike. Mantap. Inilah ciri khas. Kena hidrak mati deh. Kesar. Oke bang. Bisa. Menggali. Tupak. Tupak ya? Oh iya. Lumayan. Mantap. Ikan tufak. Kita lanjut lagi. Karena hidup selalu belajar dan belajar. Masa depan lidah tua pegang tangan buah kapalan. Lagu ini kenceng banget gua gak tahan. Lain kali jangan buat lagu ginian. Temponya yang santai saja. Beli pulsa, uang kurang kasihan. Butuh uang, bayar kosan sebulan. Lihat teman, gandeng pacar di taman. Lihat mantan, jalan-jalan. Ah, udahlah, gak usah dibahas. Hidup membosankan, tak punya pasangan. Terkadang aku pun diajukan. Berikan aku kekuatan. Om Retno strike. Tupak sadiki. Tangguk. Tolong tangguk. Om tangguk om. Gede nih. Tupak sadiki. Oh kecil. Malam mana. Oke. Strike. Angkat dulu om. Mantap. Tupak. Kita lanjut lagi. Oh iya. Tuh kawan menggali teh. Ayo. Kawan menggali. Oke, strike lagi. Guys. Oh guys. Guys lah tidur guys. Udah rusaknya.
Kobia. Oh iya. Kobia. Oke, naik. Abang jigging. Oh, sedap amat. Gali. Dan saksikan sendiri. Ah, yang enak. Lumbang. Golden. Mamau. Bisa mamau kan? Oi. Kini. Hah? Oi. Apa dulu ya? No. Aduh, ke bawah, Pak. Enggak, ada. Ini bisa ditarik dulu Kendor ya, Om. Aduh, nyangkut. Bukan. Menggali. Golden Trevally. Babon. Golden Trevally. Namanya makan ya. Oke. Landed. Golden. Putus ya lah ini. Putuskan saja. Golden Trevally. Iya, makan sabiki. Sabiki. Jig. Oke. Angkat dulu sebentar. Mantap. Kita cari lagi ya. teknik trailing trolling kan modal ya pancing ya bang normal gitu kancung ada kancung ya ada nggak ayo mau jalan wah lagi ada masih kira mau berat juga tarik aja yo nyaman narik tadi kata mana lepas aja dah tengah di nih tuh gede oh aja
Oh, sudah. Aduh, sudah. Sudah. Aduh, yang masuk ini. Oh, ikan viral nih. Wah, gede. Jalan guys, mata guys. Ini kalian ini. Oke, kalian. Ikan viral nih. Oh, babon. Ikan yang ngeri banget nih. Ya, guys. Ada ke tang. Ada ke tang. Mantap, tadi pertama tadi. Keren. Oh, kiriting ini, Bang. Nah, kita jadi ke ngulak pula ini. Oh, ngulak kan tetap. Ini ikan viral. Oh. Nih, tangan. Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.